«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Процент. Процент. 1%. 1%. 1%. 1%. Владимир Путин набрал на выборах в Башкирии на 1% больше, чем в среднем по стране. Владимир Путин Рәсәйҙәге уртаса һайлауҙың һөҙөмтәләре менән сағыштырғанда Башҡортостанда 1%-ҡа күберәк тауыш йыйған. Владимир Путин набрал на выборах в Башкирии на 1% больше, чем в среднем по стране. Владимир Путин Рәсәйҙәге уртаса һайлауҙың һөҙөмтәләре менән сағыштырғанда Башҡортостанда 1%-ҡа күберәк тауыш йыйған. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».